Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc naaiv mbuo yiem ช่อง Iu-Mienh. Liuz yie heuc Liuz Hiaang oc. Yie zoux liangx zoux ndeic nyei mienh. Norm คลิปวิดีโอ naaiv yie aengx daaih gorngv taux zoux liangx zoux ndeic nyei jauv-louc oc. Zoux liangx zoux ndeic naaic mbuo zuqc maaih ndau. Gorngv hnangv mbuo nyei ndau nongx nor, mbuo zuangx haaix nyungc yaac nongx, zuangx haaix nyungc yaac nzueic. Liuz gorngv hnangv mbuo nyei ndau mv benx nor, mbuo zuqc dorh mingh lorz janx-morz oc. Gorngv mbuo yiem naaiv Janx-Taiv deic nor, mbuo zuqc dorh mbuo nyei ndau mingh lorz morz ndin. Mv zeiz nor, mbuo zuqc dorh mbuo nyei ndau mingh lorz เจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน wuov oc. Dorh mingh bun ninh mbuo dimv, bun ninh mbuo mangc gaax, zuqc hnyouv mbuo nyei ndau mv benx, zuqc hnyouv mbuo nyei ndau mv nongx. Liuz mbuo hiuv duqv nor, mbuo cingx daaih zorc duqv nongx, zorc duqv benx. Liuz mbuo zuangx haaix nyungc yaac nongx, zuangx haaix nyungc yaac nzueic. Liuz norm คลิปวิดีโอ naaiv yie dorh jienv mienh muoz-doic mingh mangc yie an buonc ndau oc, an bun ninh nongx, bun ninh nzueic. Yie mbuo nyei ndeic naaiv buonc naaic yie mbuo ganh zoux daaih oc. Yie mbuo mingh maaiz ngongh nqaiv, jai-nqaiv, maaih deix youc bieqc korng ngor haaix daaih ipv daaih liuz dorh mingh an. Ngongh nqaiv, jai-nqaiv, bieqc korng ngor haaix naaic mbuo dorh mingh an biouv an lai naaic mbuo zuqc hiuv duqv yietc nyeic oc. Gorngv hnangv mbuo mv hiuv duqv yietc nyeic nor, mbuo dorh mingh an naaic mbuo nyei lai, mbuo nyei biouv norm haih yangh biouv daic nyei. Jai-nqaiv, dungz nqaiv ngor haaix, maaih deix mbuo youc nongc bieqc korng ngor haaix dorh mingh zoux buonc naaic mbuo zuqc ipv hnangv nor muonc nzengc, hnangv nor lopc nzengc mingh oc. Mbuo cingx daaih dorh mingh an lai an biouv. Liuz yietc nyeic mbuo dorh mingh ipv, mbuo dorh mingh zoux bun ninh muonc nzengc hnangv nor naaiv maaih yietc nyeic hnangv haaix nor. Da'nyeic norm คลิป yie aengx daaih ziux bun mienh muoz-doic mangc oc. Ih zanc mbuo buatc dapv jienv mbuoqc naaiv jai-nqaiv oc, jai nyei nqaiv. Liuz ih zanc naaiv mbuo siang-maaiz daaih mv gaengh duqv ipv bun ninh lopc. Gorngv mbuo nyei ndeic, mbuo nyei ndau naaic, mbuo mv gaengh duqv zuangx biouv, mv gaengh duqv zuangx lai nor, mbuo dorh ngongh nqaiv o haaix, jai-nqaiv o haaix, dorh mingh an duqv, mv zuqc ipv mv baac duqv nyei. Mbuo an jienv liuz, hlaax lengh nyieqc, mbuo cingx daaih zuangx lai, mbuo cingx daaih zuangx biouv. Ih zanc naaiv ndau maaih siec liouz, naaiv yietc liouz ndau, yietc liouz ndau hnangv nor naaiv maaih siec liouz. Liuz an yietc liouz naaiv an i buoqc daaih lengh. Ih zanc naaiv jai-nqaiv oc. Ih zanc naaiv jai-nqaiv oc naaiv. Mbuo zorqv ngongh nqaiv, jai-nqaiv haaz gormx mbuo nyei ndau liuz, mv nzunc mbuo zorqv cie baah nie daaih zorpc jienv. Baah nie daaih zorpc jienv bun ngongh nqaiv, jai-nqaiv lopc. Liuz lauh yietc hlaax lengh nyieqc nor, mv nzunc mbuo zorqv daaih zuangx lai yietc duqv, zuangx biouv yietc duqv aqv. Mv nzunc mbuo zuangx haaix nyungc yaac nzueic aqv. Jai-nqaiv, ngongh nqaiv, mbieqc korng o haaix, mbuo dorh daaih zoux buonc an ndau naaic, mbuo an camv mv benx hnyouv oc. Mbuo an camv ndau ninh aengx jaa nongx. Liuz dongh ndau mbuo maaiz janx nyei, mbuo heuc ปุ๋ยเคมี nor naaic, mbuo an camv mbuo nyei ndau haih waaic nyei. Liuz norm clip video naaiv yie daaih gorngv taux ndau nyei jauv-louc dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Liuz da'nyeic norm clip nor, yie daaih gorngv taux mbuo dorh ndau mingh lorz janx-morc naaic yietc nyeic hnangv haaix nor. Mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง oc. Liuz norm clip video naaiv yie laengz zingh camv.